martang yang mahita. Dame ni di batana sumurung sensaluhu na roha iman na mga ramuti ade-ade do pikiran na. Di bagasan Kristus Jesus do katay. Amen. Oras madihita saluhu na barita na uli nagabihatan di bata dihita di minggu tahun sadarion iman na tersurat Sien buku ni panurang Maleaki bidutulu ayat 10 sia 1 ayat 24. Songono mahata ni di bata tangyo kamu ma. Ay ida mana Roma ari na marsikorkor songon pamurunan jada dosun durame sudi halak na jukat dot halak sudah kacahatan. Gabi marsijibur ma nasida bahin ni ari na rosubut ni na jauh basibot. Danga dong tadi konon na dinasida nang urat nang rating. Alay bisar ma anggo dihamu akan na magkabiari ko arhum matani ari ni hati koran. Mardongan hahisaron di linggoman ni habong na. Gabi ruar maham jala panihal-nihalun songon anak ni dubu akan aruar siap para. Jadi digi muna mahalak percah ay dusun sirabu na sida suhut ditor ni halak. Ni palak ni pak muna ay di ari si bahinokku ni na Jehovah sebab saya pengen tingot kamu mapatik ni si Musa na posokki na upatolas tu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akka pahantik doku idama suruk kuma tuhamu panang edia patujuru ni haroro ni Jehovah na bulun jalan nasokal asa ibana paulakon rohani ama-ama tuaka anak-anak jala rohani akadat dana tua manasida asa onang roahu makkonahon hamaguan tu tano ido yang kosahana dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus somal dota bigi saya dapat dohan menunggu adalah pekerjaan yang paling membosankan. Bahasa dohron nasongoni nampe naung juk hampir tiap hari do saya tapi gihaton. Nak kita pe tiap hari do mangulahun napai mahun janji napai mahun haroroni doan napai mahun diakka sihirimon. Alani hata menunggu ima hata nong somal alai buidui gebe batubu dihita juk mirohan. Bahasa dia makadong asaha porsiaon ala buido tahilala satokin paimota alai dan jupang. Buido tahilala paimahun gebe dan dapotsa sarupa de songon na paimahun janji jam sada alai rojam tulu. Paimahon antrian ni mobil manang oplet bahkan menunggu nang di bank perupani molo membuat hebeng manang di ATM nang menunggu terlalu mobil man diakka sihirimon termasuk mah diakka dan yang tubuh nang somoni juluh manang sirokat ni di nang liling saya di bayi mana tolasna nung 45 nung 50 tong las sodapot sirokat ni di na ima juk ni rohana ima halak na ima alani kedoonot ternyata adalah bahasa membosankan ala buido gaya bidang sabar halak kita tidak sabar kita menyatakan menunggu membuat kita membosankan emosi ala daksa berhita gabi buima membuat jalan pintas buido gabi muruk buido gabi emosional gabi taulahumma akka namaralo taulahumma nang nasuni halo mohon didongan ido na taida nang di bagasan buku Tanabadion. Di bagasan buku Tanabadion terlumu bima di jami tahun di dokma idama na Roma ari na marsikorkor songo pamurunan
Lapatanna di sidok Jahuwa na Roma ari na sugud. Ala dan tadi kunokku hamu. Alai di baima jala yuk tita ikorrodo arina. Tentu ari naung didok nenak kani di sidu hita asa tagam manang dungo manang siap sedia. Alani bohadu hita lahu marnida di bagasan mulut tahun lahu paimaon haroroni Tuhani saudi haroroni Tuhan ini haroroni Tuhan na so na todo ima ari ni Tuhani hidup na taida di topik ni mingguta na Roma ari ni Tuhani atong na Roma ari ni Tuhani nunga juk tabigi baka budu halak gabi dilu bahkan hampir tiap tahun saya dong do jamita taringok tu na pa memang taringok tu ari ni Tuhani alai molo di paingo pihita di bagasa truputon asaga bisa ada jaminan dui dia kena persia taringok tu ari haroroni Tuhani asanang di buku DTP hari haroroni Tuhani gak bisa ada pakrimu do dihitai asa sudi dihita i manak kaningani macalo las niroha di ari ala di dokdo di bagasan hatan di bata dia menak kaningani bahwa hari Tuhan itu hari yang menyenangkan bagi orang yang percaya, tetapi hari Tuhan menjadi kehancuran atau kemalangan malapetaka bagi orang yang tidak percaya. Jadi tuhna hidup bena di cami tahun di patul khas di hari Tuhan itu pasti datang, tidak ada pembatalan, hanya persoalan kesabaran, hanya persoalan iman peng waktu dan somon waktu na tapi kiriin alai hidup nak ngani kedatangannya ini didahului para hamba-hamba Tuhan yang sudah diutus hidup menak ngani nabi manang palang Elia Baharapang Elia na pasahaton hatan di bata asa didok pobah roha molo disipe didok haroroni akka panirang panulirang namang gobar hodui asa pobah roha kita bertobat na kedua kong na indohonon na hari kedatangan Tuhan itu menjadi malapetaka bagi orang-orang yang digabah atau orang-orang pasik akahalak imanak ngani na di bagasan dosa na super duli di kopar hodo na sida songon imanak ngani jerami manang eme na lapuon na ditutung gabe didok habis ditutung muruk ni dibata alani juga alani kejahatan na sida jala dibuyanuskan diinjak-injak diajaki hidup benar ini tidak ada mendapat kelayakan ali ngirido ni kumarupani jala nga jujura taringok tu ari ni Tuhani moroya tabigi film Armageddon wi masa dinggat do totok tum film Armageddon ni ala di film Armageddon ni pe manaringok tu ngulu perpui air zaman bahkan di patol hasdo taringok tu are perpudi ima bohado ngulu ni na porsido halat na so porsia alai los ido nang dohonon ni padrang maleake asai kun tarida do ngulu ni na porsiai adiga masai masa do alai guru di batado alai songon na porsia hita ni Tuhan Yesus Kristus asa ikon taingot maniop jala totok kita di bagasan hatani di batang diajar Tuhan Yesus do hita neko masa do di hari parpudi alani molo halana porsiai di dok asa dungo unang lalak unang kolan narta na di portibion sama kortaiduin unang lalak di arta portibion so binoto namar lapatan do sotung ala na mga lului
Haulio do artana di portibion tertinggal hasitongan, tertinggal mulutta, tertinggal jabarta. Anani madi paingot madi bagasat tupukon ikon asa dungong tapa hobar mai di Markus 10 ayat 2. Markus 10 ayat 22. Didok disi asa anggo arina do sadi harina dangadong na botoi nang di Matius 20 ayat 20. Holan amai do na botoi nang sudu-sudu na dibenungi jampilang di boto daholan amai do lapatan na disi dangadong nama boto jamna detikna waktuna tanggalna bulanna tahunna mura dong pesongon na binain ni si mga pesima pergak-gak boy alani unang lilu hita taringot tu ari ni Tuhani alaikum ingotot ta ari ni Tuhani ima songon ari na nuhul ni haporsyata bahwa kita sudah siap di ari sa di hari pe ro ari ni Tuhani nunga radi hita ido na hal na porsya laos di ido muse dido panurirang maliakiod asa ubagas do di buku panang maliakion taring tungulu ni halak nasitia idamang surok kumatu hamu ninna jala ibana paulak kon rohani ama tuaka anakna jala rohani kadadanan tua manasida asa unang roahu makkonahon hamaguan tutano on lapatan na ikon berengot tado asa sitia hita asa hot hita di paulak songon ama do yanakon na lapatan na disi imang ngulun nasa kabona holong ni roha nasa kabona nasotupa mago sada sian hitam alai di bengit ni rohai di dok me paingot-ingot tamuma puda hatani debata asa tung maseta kasdo marihite di trupu taon laho mengguhi paboto tu ita dakya di tadi ko debata ita atong tayong madang tarabata kita jalang buido honota asa diundur joharin Tuhani ada ngadong nabui manahan alai iko donot tado songon dia madebata nama dok ikoro ari parpudi ari nasata wotai unang pola ta etong-etong alai tabai mama sabar maita nama dok posrohata ari ni Tuhani ari sadarion ari terus dita ari ni Tuhani molo namar lapata dui ari ni Tuhani sadari terus manotong rodi saliling ngililing na manangahape daula manangahape di bagasan mulut tong asa benget siti hitam Tuhan sedang bekerja untuk memurnikan manang payas semuluta asa ikut sabar hitam di bagasan mulut tong pay mahun tiki ikunula hunut tado ula parsuloni di bata ima na binasa ni panurang maliaki asa diulang ni marhite bengit ni rohan alai berengot tama hubungan antara amado anak soni hubungan talahu bai mahun was ni rohatan ala ni tayong ma bahwa menunggu hari Tuhan menjadikan kita orang yang setia. Malah kita biarkan Tuhan bekerja, menyelesaikan pekerjaan Tuhan dalam kita, dan kita mengimani asa bahwa supaya hari Tuhan yang akan datang itu bukanlah hari yang menakutkan, alai hari pasu-pasu di kita, tetapi hari yang bersukacita, tetapi hari yang luar biasa, hari yang sungguh menyenangkan. Songon di sekolah minggu di hari Tuhani iko dengan terutama songon di sekolah minggu hari ini harinya Tuhan mari kita bersukaria
Jadi Tuhan memberikan kita pilihan, bebas pilih mah. Isi dolata asa di aroronai kuradi di bagasan mulut tahun bahwa orang-orang yang setialah yang mendapat mutiara, yang mendapat upah atau pilih mah di bagasan mulut ta asa mangulu kita di arah Tuhan asa tok kita tapi lima somon hapor siat nama do alai anggo aku dohot dong aku sebagas jago bado oloan naming amin. Mulia ate madiho ali Tuhan di bata nape untuk kami di ari ni Tuhani asa totok kami setia pai mahun harorom dungo jaga kami amin.